Saluton cae bon venon al nia dimancia Zamenhofa medito. Hodio estas trista tago, char forpasis Eugen Desilat. Grava esperantisto, exter la, ni diru, normala curento, normale fluo della movado, filosofo, verchisto, mi multi are juis, sia in articolo in la gazeto, cai ancau la du romanoin vivi sur barco, chiu multe impressis min, chiam mi estis en miai dudecai, antau iom da iaroi, ni diru, cae ancao non mi ne memoras la alian ebli cae ciu paravas in simile ja do ni revenu al nia Zamenhof hodio mi volas legi kun vi el tiron el verco de Zamenhof kiun mi ancora ne tuŝis. Temas pri la tractajo post la Granda Milito 1915. Mi estas je pagio 315, kai temas pri la alvoko la diplomatoj. Kai char kiam mi faras tion char en la lastaj periodoj mi ne scias kial oni demandas min pri la rilato inter Esperanto che Europa, kai do mi volas legi con vi la sekvan parton de Zamenhof. Li estas parolanta pri la maniero eviti duan mondmiliton. Li skribas en jaro 1915, do imagu. Kai diras alla diplomatoi. Plei bone estus, se anstata o diversai grandai cae malgrandai Europai regnoi, legu statoi, ni havus iam proporzie cae geografie arrangitain unuigitain statoin d'Europo. Sed, se nun estas ancora o tro frue por paroli pritio, oni devas almenau per officiala cae interconsentita accepto della supradirita principo, forigi tiun grandegan malbonon, tiun senfinan fonton de constantae bataloi, ciun presentas la identigado de lando con gento. Cio essas tiu principo, ciu lando morale cae materiale plene egalraite appartenas al ciui siai filoi. Compreneble Zamenhof pensis unue pri sia propra sperto, to la iudoi en la Zara imperio, sed anche la Poloi e la subla la regado della Russoi, cai civi aliai. Sed la ideo ne estas nazistato, la Zamenhof la solvo, sed chartio identigas landon cum gento, sed super tion per federazio inspira al usono. Do, vidu, quelquefoie mi audas esperantisto in declari che esperanto estas neutrala, do gi ne devas esti politica. Do, Zamenhof, compreneble, parolis pri neutrala lingvo, pli precise, neutrale homa lingvo, por substreki la fakton ke Esperanto estas homa lingvo en profunda senco. Sed li ne tute hezitis doni al la koncernataj homoj vizion por utiligi Esperanton
politiche. Esperanto estas politika afero, mi pensas, ecce ni ne volas, ĉar lingvoj estas politikaj aferoj. Oni ne povas, alivorte, oni ne povas pripensi lingvon sen politikaj konsekvencoj. Sed tio estas kompreneble mia ideo, kaj ne ĉiuj samopinias kun mi, kaj do mi invitas nin ĉiujn mediti iomete, cune, pri la rilato inter lingvo cae politico, unua flanque, cae specife pri Esperanto cae Europo. Do, mi dankas vin pro l'attento, mi bon desiras al vi felician finon della semain fino, facte, cae gis morgau, kiel ciam, antauen, sen fine.